Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'aw July ha pa 16 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, suh nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 23 te leh 24 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, paw sha ve chaw lehˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oˍ naˬ hk'awˇ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve lehˬ, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve aꞈ kehˉ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paw sha ve kawˆ tuˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ shawˉ le le yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo tawˆ la leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ toˇ nyi ve yoˬ. Oˇ hk'e te toˇ nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ ve hawˉ yehˬ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo ca mvuhˇ guiˬ g'aꞈ teˇ hkeh chehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ k'awꞈ k'awꞈ te leh awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˉ k'oˍ pui piˇ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ chi ve kaꞈ teˇ shawˉ teˇ shawˉ-eˬ yawˇ k'ai-a k'o, ca mvuhˇ guiˬ cawˬ suhˆ cehˬ hk'oˆ yaꞈ la leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ shi laꞈ peˍ teˇ maˬ piˇ-a ve yoˬ. Chi pa taw leh, ca mvuhˇ guiˬ chi teˇ hkeh lehˬ, yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ shi laꞈ peˍ tcuhˉ taˍ leh, suhˆ cehˬ hk'aw chehˇ-a leh, awˬ nu ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ cheuˬ ve yaˍ ve teˇ maˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi jawˇmawˇ lonˉ chi hawˉ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la leh, mvuhˇmiˬ hk'oˆ yaꞈ k'aw k'awꞈ toˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ca mvuhˇ guiˬ chi tawˆ tawˆ la-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˉ k'oˍ k'awꞈ k'awꞈ maˇ te laˇ le. Htuˇ-ehˍ kuˇ-ehˍ huˉ-a leh, shi laꞈ peˍ k'awˍ peˍ tcuhˉ-a leh htuˇ-ehˍ kuˇ-ehˍ huˉ-a ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, a meh ceˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ shawˉ le le k'o, oˉ k'oˍ k'awꞈ k'awꞈ te laˇ, yaꞈ shawˉ maˇ te laˇ ve lehˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ paˇ lo chehˇ ve a maꞈ lonˉ htaꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a maꞈ lonˉ k'oˆ ve, Awˬ, jawˇmawˇ lonˉ, yawˇ nawˬ laˬ ve teˇ pawˆ le le oˉ k'oˍ k'awꞈ k'awꞈ te leh oˉ k'oˍ pui laˇ kaꞈ, aˉ nyi shawˉ nawˬ yawˇ htaꞈ shi laꞈ peˍ teˇ maˬ piˇ-a ve pa taw, yawˇ shi laꞈ peˍ teˇ maˬ htaꞈ g'a tcuhˉ leh yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ taˇ k'oˆ sheˍ, to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ geh lo paw sha ve awˬ ceuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˆ muiˬ hkeuꞈ muiˬ puiˉ la ve law. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 19, ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ maˇ na leh maˇ haꞈ yuˬ g'a leh tawˆ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e le hpehꞈ tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve, aˬ meˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, aˬ meˍ chi hk'e hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'o htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ. Paw sha ve chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oˍ naꞈ hkawˇ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve lehˬ, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve aꞈ kehˉ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'o, oˇ k'o paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tiˉ k'o, tehꞈ a sheˍ le. Kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oˍ naꞈ hkawˇ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve a ciˉ sha tehꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui tawˇ chehˇ ve g'oꞈ htaꞈ dawˇ ve chi ve k'oˆ ve maˇ heˆ. A shu htaˇ mvuhˇmiˬ kawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ venˇ te ve, laˇ venˇ awˬ hk'aw lo taˍ meuꞈ lonˉ cawˬ ve, taˍ meuꞈ lonˉ oˇ ve chaw awˬ hk'a leh chaw yaˇ taˍ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaˍlaˍoˆ teˇ hpaˍ te toˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ paˇ lo taˍ meuꞈ hoˆ a laˇ k'o chaw ceh te toˇ tuˬ ve awˬ hpeꞈ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, oˇ ve awˬ chaw yaˇ huˉ a leh loꞈ-e maˇ gaˬ. Chaw yaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ te leh g'a loꞈ-e ve taˍ meuꞈ ehˉ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ g'oꞈ naꞈ hk'awˇ k'oˆ ve yoˬ le. K'o chaw yaˇ awˬ to neˉ oˉ k'oˍ k'awꞈ te leh g'a k'awꞈ loꞈ-e tuˬ ve taˍ meuꞈ ehˉ chi ve htaꞈ kaˍlaˍoˆ lonˉ teˇ hkeh, oˇ teˇ hkui awˬ kaˍlaˍoˆ aꞈ kehˉ uiˍ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ cawˬ le. Uiˍ g'aꞈ uiˍ mvuh a mvuh jaˇ ve pa taw, k'o kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh chaw boˆ loꞈ-e tuˬ ve taˍ meuꞈ ehˉ loꞈ-e tuˬ ve a ciˉ sha, paw sha ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kaˍlaˍoˆ k'awehꞈ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh, kaˍlaˍoˆ lonˉ teˇ hkeh chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ k'awehꞈ g'a te loꞈ-e tuˬ ve awˬ hpeꞈ ehˉ loꞈ-e gaˬ tuˬ le? Loꞈ-e maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, kaˍlaˍoˆ chaw k'awꞈ loꞈ-e tuˬ ve tiˉ k'o sha ceˇ, paw sha ve chaw chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ chaw yaˇ na maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, paw sha ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve chaw, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ, sha hteˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ. Taˇ na yaꞈ, taˇ dawˇ yaꞈ le. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e-oˬ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Paw sha laˇ k'o, kawˆ tuˬ cawˬ ve aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve. Paw sha ve hoˆ beh a laˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, paw sha ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Loꞈ-e tuˬ ve haˍ k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma pa taw haˍ ve le. Paw sha ve kawˆ tuˬ, ချမ်းသာခြင်းရဲ့ အန္တရာယ် le. Paw sha ve pa taw, yawˇ awˬ pon ceˇ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o teˇ maˬ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh, yawˇ paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh aˬ htoꞈ ma kaꞈ, yawˇ ve hpu shi htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh te k'ai puiˉ ve nyi ma hpu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Hpu shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ a ne hpu piˇ a ne chi hpu piˇ a hpu caˍ piˇ a chi piˇ a te piˇ a, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, yawˇ paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh te baˬ ve, gu k'ai ve, G'uiˬsha g'aˇ va tuˬ ve, G'uiˬsha cuˇ tuˬ ve yawˇ oˉ nawˬ neˇ hk'awꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ awˉ lawˉ peu cawˬ ve yawˇ hpu shi cuˇ leh te ve, maˇ g'a htaˇ hehꞈ le G'uiˬsha cuˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve. Chi pa taw tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 30, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ ngaˬ paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Paw sha jaˇ k'o nawˬ aꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yonˍ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ paw sha leh hk'a peu-eˬ cawˬ ceˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ lehˬ maˇ loˍ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ naˍ taweh kaꞈ k'oˆ la ve yoˬ. Nawˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ce, Yeˍsuˆ nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a le. Yeˍsuˆ htaꞈ chaw yaꞈ k'aw hk'awˇ a k'oˆ piˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ le chi ve te a k'oˆ piˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ g'a kaˇ jaw ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hpu shi peh jaˇ-oˬ pa taw, hpu shi cawˬ leh yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ te g'a ve, hpu shi cawˬ leh kanˉ uiˍ ve teˇ hpaˍ te g'a htaˇ, hpu shi cawˬ leh aˬ htoꞈ ma kaꞈ te g'a htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve chaw maˇ loˍ ve hk'e le hpehꞈ ve, chi hk'e le ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon loꞈ-e tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bvuhꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 17 hk'aw lo, ngaˬ paw sha jaˇ peuˬ, ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, paw sha ve htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve maˇ heˆ-oˬ. Paw sha laˇ k'o, paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ hoˆ beh la ve yoˬ le. Hpu shi yuˬ leh mehˆ shiˍ htaꞈ hoˆ piˇ-a k'o, maˇ mawˬ puiˉ la ve yoˬ. Hpu shi yuˬ leh mawꞈ k'aw htaꞈ cuˉ tsuhˇ piˇ-a k'o, mawꞈ k'aw hk'aw tawˇ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ yaw puiˉ la ve yoˬ. Chi pa taw, hpu shi leh tu huˉ-a laˇ k'o, suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw kaꞈ le, tawˇ maˇ yaw leh taꞈ iˉ mui tehꞈ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, hpu shi kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpu shi htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te k'ai-a laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ loˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ k'oˆ ve hpehꞈ la ve. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ haˍ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, paw sha ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ ve maˇ heˆ. Paw sha k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yawˇ g'aˇ va puiˉ ve pa taw, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, paw sha ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ haˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ lehˬ yawˇ paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh tcuhꞈ-a ve, hk'aˬ hpeh tcuhꞈ-a le k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ-a taˍ-oˬ ve, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve yehˬ, ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve kanˉ, ngaˬ ve k'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ hk'a biˇ yawˇ shaw hpoˆ leh nyi ma chi oˇ kaˬ lo tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve laˇ, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma chi miˬguiˬ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui maˇ shaw hpoˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ k'o ceh tiˉ shaw hpoˆ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve haˍ jaˇ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpeh tiꞈ piˇ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui hpu cawˬ shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e ceh ceh yawˇ hui dawˇ nyi leh te le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui suh peuˬ-a laˇ k'o, yawˇ hui chehˇ tuˬ ve yawˇ hui tuˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a ca leh, tuˍ hpfu teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te teh taˍ leh, k'aw lonˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ yawˇ co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ hk'e le te leh, miˬguiˬ hk'oˆ tuˍ hpfu lonˉ te leh miˬguiˬ hk'aw keu-a daˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ mawˇ jeˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ-a ve pa taw, miˬguiˬ ca duˇ tuˬ-a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ ve chaw neˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, hpu shi aꞈ shaw ve neˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw, a sho-eˬ htaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu ca duˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ piˇ laˆ, nawˬ ve yaˇ miˇ piˇ laˆ, awˬ suhˍ piˇ laˆ k'oˆ leh g'a lawˬ ve k'oˆ ve chi pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ g'a tiˇ pehˍ leh g'a tuˉ taˇ piˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw naˉ. K'oˆ gaˇ ve, miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh, miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ, miˬguiˬ hk'oˆ ceh tiˉ shaw hpoˆ ve k'o, ngaˬ hui chaw miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ ponˬ k'ai g'a le. Ngaˬ hui awˬ to suh kaꞈ ngaˬ hui ve co ha chi miˬguiˬ hk'oˆ lo neˇ ca hpehꞈ-a ve yoˬ. Neˇ ca hpehꞈ-a ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ mawˇ jeˬ chi aꞈ yawˇ htaꞈ hpeh tiꞈ-a piˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ-a ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ nyi ma uiˍ ve k'o, g'a baˬ tuˬ ve g'a teh tuˬ ve htaꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw maˇ cawˬ leh, yawˇ ve mawˇ tiˉ k'oˆ htawˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ yawˇ tawˆ k'ai k'o laˇ lehˉ baˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'awˇ caˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ caˇ hk'a lehˬ yehˇ, awˬ bon cawˬ ve yehˇ k'ai shu htaꞈ kaꞈ ga piˇ. Ngaˬ hui k'oˆ teˇ caꞈ naꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a lehˬ feu piˇ, hk'a lehˬ tanˇ piˇ, bon te, shiˉ te htaˇ k'o te taˍ k'o, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon nuˇ kaˬ lo hk'a biˇ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˆ laˇ. Chi pa taw paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve haꞈ k'oˆ ve chaw yawˇ chi miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve, mawˇ jeˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ haw tiꞈ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ teˇ nyi ma taˍ chehˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve haꞈ jaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, paw sha ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. A shu yawˇ awˬ pon k'oˆ ve ceh tiˉ nyi ma hk'aw cawˬ e ve le. A shu yawˇ awˬ pon k'oˆ ve ceh tiˉ nyi ma hk'aw cawˬ e ve, ngaˬ hk'a biˇ cawˬ htaˇ ngaˬ awˬ pon lawˬ ve pa taw, ngaˬ ve chi shu aꞈ maˇ piˇ gaˇ-o ve nyi ma oˇ hk'e le cawˬ la ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 13 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo, paw sha ve chaw loˍ paˍ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve laˇ, miˬ teˇ miˬ uiˍ jaˇ ve pa taw, awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ dawˇ nyi aˉ caˬ ciˇ lonˉ maˇ naw ma hteh te shaw poˆ leh, hk'a biˇ shaw keu leh ngaˬ ve nyi ma ngaˬ ve co ha nawˬ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh g'aˇ jehˇ leh caˇ tuˬ pon, mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ-oˬ mehˍ, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve k'o, nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi a shu ve hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, miˬguiˬ hpawˇ lo paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi g'a maˇ laˇ k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ chi kaꞈ ngaˬ ve, ngaˬ ve, ngaˬ ve, ngaˬ ve k'oˆ ve nyi ma hk'aw cawˬ la ve, awˇ yawˇ kaꞈ loˍ law yawˇ kaꞈ yehˇ piˇ, awˇ yawˇ kaꞈ loˍ law yawˇ kaꞈ caˇ piˇ, oˇ oˇ kaꞈ loˍ law oˇ kaꞈ kaꞈ tanˇ piˇ-a k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. Hk'a biˇ cawˬ gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ cawˬ gaˇ ve le, yehˇ maˇ poˬ kaꞈ chiˇ ma ma k'awꞈ cawˬ gaˇ ve, awˬ leuˉ cawˬ gaˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ awˬ pon tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, a shu yawˇ ve tiˉ hpehꞈ gaˇ ve, shu hk'aˬ ma loˍ chehˇ ve yawˇ maˇ nyi mawˬ, shu hk'aˬ ma haˍ chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ, shu htaꞈ ga piˇ cawˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Yawˇ ve tiˉ hk'a biˇ cawˬ gaˇ ve nyi ma chi paw sha ve chaw teˇ hpaˍ geh cawˬ la ve, chi hk'e le ve cawˬ la htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Shu htaꞈ piˇ ve, tanˇ ve, ga ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, tuˍ ve, neˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi laˇ k'o, shaw hpoˆ aˉ ve ceh yoˬ le. Awˬ to suh laˇ k'o kaꞈ teꞈ chiˉ k'awꞈ te k'ai maˇ g'a. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ ce laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ hpehꞈ ve law mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma paw sha leh hk'aˬ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh, hk'aˬ ma aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma co ha htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ dawˇ sha leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon g'a chehˇ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ maˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh chi ve htaꞈ nyi ma uiˍ puiˉ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ cawˬ maˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma uiˍ kuiˬ chaw G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hk'a biˇ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo loꞈ e tuˬ ve sha ve yoˬ. Chi pa taw, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ ve kawˆ tuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ e-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va, yawˇ ve hpu shi htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, peuˬ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ shaw hpoˆ, miˬguiˬ hk'oˆ ceh tiˉ yawˇ shaw hpoˆ ve, peuˬ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ lehˬ shu htaꞈ piˇ tuˬ ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ maˇ maˇ g'a tuˬ ceh tiˉ, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ paw sha ve chaw htaꞈ g'awˬ ce piˇ lawˬ ve kawˆ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ paw sha piˇ-oˆ. G'awˬ ce laˇ ve chi ve htaꞈ kaꞈ ponˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo shaw hpoˆ ve, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ paw sha leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh paw sha ve kawˆ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ lehˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ cawˬ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hk'a biˇ ca g'a ve yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a yehˇ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ mawꞈ k'aw caˇ tuˬ ceh kaꞈ ca maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ lehˬ, paw sha ve htaꞈ heuˆ gaˇ htawˇ chaw hk'a peu-eˬ paw sha g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ paw sha jaˇ laˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ bon kawˆ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a te leh paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ kaꞈ te ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ paw sha leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo kaꞈ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ, Ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ ve te leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ teˇ nyi ma g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve kanˉ g'a te ve hk'a peuˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, htawnˍ ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon maˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keu daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htehꞈ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ dawˇ sha ve chaw teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh te k'ai ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e le hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Awˬ to g'a tawˍ daꞈ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ leh te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uˇ tiˉ laˇ paˍ neˇ yoˬ mehˍ, naˆ hoꞈ ve mehˍ k'ai peuˬ, dawˇ hpfuhˆ ve mehˍ uiˍ dawˇ leh, teˇ jawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ jaˇ loˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hui awˬ pon, awˬ yanˇ leh ngeh jaˇ mehˍ. Awˬ yanˇ cawˬ caˇ G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ leh, chaw yaˇ k'oˍ biˇ sheˍ ceh, mvuhˇ nyi ma k'ai sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw, yonˍ yeˬ leh kanˍ te ve chaw bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ hk'aw peuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ ve yaˇ k'awꞈ tiˉ k'ai k'o, mvuhˇ naw yehˬ miˇ hoꞈ peuˬ k'o, k'ai kuiˬ yaˇ k'awꞈ ca maˇ mawˬ peuˬ-a. Ngaˬ hoꞈ ve htaˇ g'a baˬ leh, awˬ g'euˆ htaˇ haꞈ yuˬ loˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ g'euˆ htaˇ baˬ piˇ loˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ leh, chaw yaˇ k'oˍ biˇ sheˍ ceh, mvuhˇ nyi ma k'ai sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw, yonˍ yeˬ leh kanˍ te ve chaw bon g'a tuˬ yoˬ.